For example, we can run personal na, and I want to go to that area na. So do I have to X this one? No na, I can just see that playlist, right? X will like just go back. I just upload Mic off, ina open ko sound, camera la sound ja off. For live, awas, sound, okay. I saw it. After this. Khrista zase. Haki vor keba bako, kitiekinu mu rüvervü chü di kerüsuo nu kekata keta pete kenei nu zelieya. Teicie kesa, mia vor kide motuo di thie kenie tsiliete, thie Sunday kerieu, Communion Sunday rei sa. Thie kesa nu, thekrau nu, u kehou la meyie sekecü, thekra March rei Mission Month chü di. Thie nu sede di mission dze kepu kevo nu, Niepuu bu puo dieu se, u pete rüchü kesa mu mission ketuo la, u chükelie chülie. Nieko rei, liyi teiu vorketuo khrüdie bamia siya mo me? Derei a nieko ki puya, nieko tuo sie nieko mehoshücie, süko mepie rüli vishüte. Ketholeshü pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo, si. Kekreilamonyü, themia kehoupuorei Niepuu za kikelieu kelalie zotuo. Kezedi tsali khu, dieliekevi khu prei kenie di isuru. Kezedi rüsuo bau gei pete se vor, themia kecü tsali khu kezedi. tsali kezivi hauha kepiliete, derei kelikelie dieu se, diecau se, no mo ba. U kecha chüshüliekevi thau ba mo ga. Niepuu zayieu la, n medo pete chü tsishücie, isi. Niepuu kerüchüshü, kerhei dieu se, hie va chüshü, ketho se, kenou chüshülie, hie chü kedipie, hie memialiecie. Khrista kezieu, mia bu nguliecie, die zeu nu hie pethashü, ikecü die hauha, thiedo terei se, u nou, Kepenuopfü ki chake. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, thetse therhu zapuzayie, rüsuo pete nie we, hieko kelikeliemia di, chülie hauha se di kecha chüya we. N zayieu la, medo pete chü tsishücie, u tsiedo, kerüsuo tei hau nu, kemesa tei hau nu lerkelie pete zo shierei, kedi nunu, mechü nu, online nunu, kerüsuo nu kephouma ba, kerüsuo nu kephouma ba pete zo shierei, hie khakesa pie, n rüsuo shierei. No thuo, hie kelhou nu zayie chüliecie. Niepuu hie kelekemedo, hie kelhou nu, hie harhüko hie menguko pete tsiedo se vor, rüsuo chüwe. Mu die nu kenuo se di mu tsiedo, pfü se di hieko kecü chü kesa lashü, kerüchü, bicie. Kerüsuo nu kepekro nu japie, tsie, kether di sier nu, hie tashütuo ba, tsali krütau zo shierei, kecha krütau zo shierei, tsali nu, zhapu chüshütuo ba zo shierei, n die rüshükelieu zo shierei, mu hieko lietho, ketho die se di tsiedo, nuko nuoko va chü, chüketuo la puo tuo chü vor, hie lietho zo shierei, mu kerüsuo tho, kengu rei, kengu zo shierei pete nu, no zayie chülie mu, tsiedo, liethomiako pete se sikelie zo chücie. Mia kropuo, u chü nu la, u kere la, u tsopfü la, kerüsuo nu kekrothomiako ta sikecü ba we. Mu mezhie di tsiedo, n kerüli, n nune, kehou khapie, tsüshükelie zo chücie. Niepuu zha hau nu u nu rei, u kere, u pie hau rei se di, pfhükelie, mu n geinu rüli rei chücie. Süla Niepuu hieko tsiedo mia puopuo kecü, hie chü kerünuo pie n mhodzü nu vorya, mu kerüsuo nu hie khakesa la pie n tsüshüya. Mha pete nu zayie chüliecie di hie thuo meliu zo shierei mu tsiedo kerüsuo krotho hau zo shierei pete, hie mia puopuo kecü khapie n peleshü di, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Amen. Ba lalie vite. Therie nu Jisu Khrista u rhakelieu za nu vorkeba peteko kelushüya. Huomia puotei kecha se nu vor kekrothokecü sikecü rei chü ba liro, u nei we kecü sürei se nie ze kezashüya. Huomia kerie chü di morei puotei kecha se nu vor u kehou nu kerüsuo nu kekrotho ba liro, hie nei di nie ze leya we mu kehira keba ki, u kehou se nie kepele krotho, nie kepele kikru chü di keze kepekro vocie kecü sürei se nie pesishüya. March khrü liro uko la thekhrü kemeyie puo kepesi kevor mhie di March thekhrü peteu se di uko Mission Month chüya. Sü medzi di thie Mission Month nu Sunday therieu nu mission pemvü di uko kepekro sede voketa süha chütuo. Mu süla u kenei rei se nie ze kezashüya mu thekhrü hauha nu keze kepekro kevo nu Niepuu bu zayie chülie mu mission nunu hauha rei khakesa la pie u kehou rei tsücie kecü sürei se kehoupuorei u ba nunu kecha chü bacie. Kepesishüte süla pu la lhote derei u tsiedo uko kepethau Reverend Doctor Chülie puo Niepuu die se kezashütuo di puo dojü chü vorliete mu uko thekhrü hau nu uko cayieu liro mission nu kepekro voketuo diebou liro a story to tell. Pushüliekevi thedzeu ikecü sü se di uko kepekro votuo hauha thekhrüu nu zo shierei mu thekhrü thela ki mission conference bakecü teiu nu rei hau se uko diebo chü di kepekro votuo süla sü le balie. Mu kenieu liro tsiedo uko keze di Niepuu kerükraca Niepuu he rei setuo. Süla uko thela nu die kepu tei sewa liro Niepuu kerükraca kese nu rei kehoupuorei u kecha chü ba, u dojü chü ba, pete rei ler kemesa chü kiu nu balie di keze Niepuu he nu kepekro voketuo la u dojü chü bacie kecü sürei se pete ki cha lashüya mu kepekro kevo pete nu Niepuu bu tsiedo zayie chülie thenyü. Uko thie kecha teiu nu Kohima District la chatuo. Kohima za liro Kewhira nunu se par, mu Kewhira liro Kewhimia rüna. Asia nu rüna kezhatho kenieu. Kewhira liro Angamimia lhou pekra derei Naga tribeko mu Indiamia rei kekra vor lhou baya. Kohima liro Nagaland capital, mu süki ze di puo kerie mu puo chiekeba rei kekra ba. Nuolhou mehoshü ro mia lakh 2,89,880 ba. Rüna 58 ba, leshüki 245 ba, college university 24 ba, mu kechüki liro 8 ba. Kumar Ramnikant bu Kohima Deputy Commissioner chü ba. Kewhira District chiekeba kropuo liro, dzü ketsa, cha mere, daru kesuo cü mu zekecü, zu ze mu krekecü, kerüzhü, unemployment, waste management ikecü ba se. Tsie kecha nunu kezashütuo. Uko kezalie di divide chülie di kecha chülietuo mo. Point therie liro, left keba column nu. District Administrator, Police kezhako, rüna chairmanko mhatho chü khriekelieko la kethezie khashütuo mu mhatho chü la voketuo nu dietho pecü di mhachü shülieketuo la chatuo. Point kerieu, left tsatie kebako. Sie point kenieu liro center left nu kebako. Leshüki mu college university se kebako mu kepethako bu kephrünuomia leshü mhasi zo kemo zhorüli keviko nu thakie kevi se pethashüketuo la chatuo. Point se liro center right hakia kebako. Kechüki se kebako doctorko, nurseko bu Khrista ngukemezhie melou se kechümia thekeketuo la chatuo. Point die liro right nu kebako. Kewhira kelhoumia mu bu kedietho mu kewhira khriekecü citizen chülieketuo la chatuo. Mu point pengou liro pa di balcony kebako keze di chashütuo. Khrista kehou bu kethodie nu thalie, dieliekevi se kezashü, Khrista kezie mu zhorüli kevi se lhoushüketuo la chatuo. Uko points hako le ba di keze di, mechü kecha chülietuo. Hallelujah, Father God. Kezivi hieko, therie la vorlie di hieko la, kezelie di, kehoulie, kecha chüliekecü puotei hau sü la n pezie pie. A Niepuu, n pezie mu, kekhrie nunu hieko mha kehou we chülie mu, therie, hieko vorkecü nu, Kohima District la cha ba. A Kepenuopfü, n pezie pie no mha kekra khashü pie hieko tsüshü, mu hieko bu mha kekra chülie baya, derei a mhonu hieko rei mha kere kekra ze kese baya. A Niepuu mia kekra n si mo di ba, mia kekra n die se mo di ba mu süko la hieko cha kekreiya. Hieko mha kekreikrei zo nu mha kere keze kese ba, district chü keba, capital chü keba nu, cha mere, dzü tsa, sümhonu a kesuo mha kekrei, tsü kekrei nu rei mha kekrü tuolie, n süla hieko kejo chaya. A Niepuu Jisu no hieko se di, hieko khashü di hieko bu mha kechüko nu vo di hieko bu mia n chüliekemoko, n theze chüliekemoko di. Niepuu Jisu no, siwe, pete nu khashü di. Amen. Tsie mha kengu teiu die mu, ushersko kholie ro mo. Keze kecha chülietuo. Kepenuopfü, no theja se hieko ketsü la n thezieya. Tsie hieko mha huoyo se n ki la vorya we, mu n bu japie süko mho sünu chaya. Amen. Puotei kevi hau la Kepenuopfü pezie. A tsie haki nu pete la kethodie phrüshülietuo. Luk 8, 26 nu vo 39 ketso. Luk 8, 26 nu vo 39 ketso. Puo tsü gei thukebau liro, Jisu terhuo kesuo zeketuo puo chü pevikeshü. 26 nu. Süsie uko Galil dzükezha mhodzütsa keba Gerazin kijü nu vorlie, sidi puo tuo keso nu pralie tse, rüna sünu terhuo kesuoko bu puo kebi ze tuoketamia puo ze keselie. Siro themia hau puo pfhenei se mo mu mekhruko nu rübei sie kinu baya moketa puotei telheta. Süki puo Jisu ngu tse, siekhoui di te puo mhodzü nu tsuzhüta. Mu siekhoui di sie, Jisu kerükrietho, Kepenuopfü Nuou, no a ze kedipuo chüta? A n ki a mezhie meluoyawe, no a pechü hiecie, sita. Kekreilamonyü puo themia süu geinu mesa kemo ruopfüu bu prata nu di putakecü la. 30 nu. Süki Jisu puo ketso di sie, N za supuo ga? Sitse puo sie, A za Legion, sita. Kekreilamonyü terhuo kesuo kekra puo nu batakecü la. Sitse uko puo bu uko ketsepie kheho kesutho-u nu shühie nu chata. Siro süki thevo krodi puo kijüthu phi nu mhanie cütuo, süla terhuo kesuoko Jisu bu uko huopie sünu shüwa nu cha, süla puo uko bu silie nu wata. Süla terhuo kesuoko themiau geinu par di ta thevoko nu leta, sidi thevo kro pete ta rüsu, tiekhie kha tsute rüzie nu le uko pelhikhri phrewa. Siro thevo kepfheko mha süko ngu di ta vo nadiko mu rünako nu pu phreshüwa. Sitse themiako kedipuo chüte shi cü mehotuo par sidi uko Jisu ki vor tse, terhuo kesuoko puo geinu praketa themiau puo pfhe, puo nei selie mu puo nou mecie phrei pfü di Jisu phi ki bakecü ngulie, siro nko michie phita. Siro mha süko ngukecükoe kimhie di terhuokesuo zeketuou viliete shicü uko ki pushü. Sitse Gerasin kijü ki themia pete puo bu uko ki nunu tuota nu chata. Ukoe michie phiketa la, süla puo ru nu lelie di tuo lata. Süsie puo geinu terhuokesuoko praketa themiau puo ze tuotatuo di puo mezhie meluo, derei Jisu puo ketse di sie, N kinu la voliecie, sidi Ukepenuopfü n gei kedipuo chüshü shiü pushüle. Sitse themiau nadi nu vo di Jisu puo gei mha kedi thede puo chüshüte shicü dze pu tuota. Tsüketso. Kepenuopfü bu zhapie puo dieko mho siro rünyükelieko mho khashü thenyü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu tsiedo Niepuu rüsuotuo di vorkeba kepelemia pete kelukeshü süusü chüyawe. Kepenuopfü die kepukecü nu leketa mhodzü kethezie die puo pushü moro, rünu moketa la puotei süu selie perietatuo. Dioba 6 sie nu la vor di u kehou nu kehou lakecü chü tha mu, puotei süu sü ze di a bu zhapu chüliekevi tei hau ngukelie la Kepenuopfü pezie bawe. Kro di kehou kehouwakecü Dioba do 6, thekhrü puo di puo tie te, mu kethezie die hau menuo zatalie vite, derei thie nu vor bakecü la se pesishü moro khriete. Süu sü liro, voketau, January khrü za 18-19, kehouko kro di kehou pa di, local ground nunu kehoukecü, uko süu sü theja ngu phreliekecü pelewe. Mu kehou süu nu kehou pete rünie pevi seshü. Derei u kehou UBC kenie pevi seshü nhie be. Mu mha pete nu u kehoue kekhruohikeshü süu sü la themiako rei u kehou thezie keba, u ki pu ba nie rei süu sü rünyü ba mecie. Derei a thuo a ki a tei nu shierei u kehou pezie we kecü süu sü pushüya. Kengu mhatho shierei, ngukemo mhatho kekra shierei, u kehoue peya pfüshü di, council bu mha kekra nu u kehou la rükelie süu sü ngutuo zo, süla süu kethara di pu tha mo ho, Niepuu bu japie u kehou tsüshü mu puo zhapu kechüu nu Khrista kehou la nie kevitho-u khashü di, vor di kepekrokecü kehouko bu theja ngukelie süu sü la u nei we. Kro di kehou teiu nu zo mo, uko kehou thekhre merei tuoketa uko sikecü chüte. Mu nie kevitho-u khakeshü pete pezie ho mu, u kehou pezie ho kecü süu sü pushüya. Tsiedo Niepuu die se kezaliekevi tei hau ngukelie la Kepenuopfü pezie tha. Siro thekhrü kesa hauha ze di uko mission thekhrü hauha nu a bu therieu puliekevi chükeshü la uko pastoral team ko rei pezie we. Mission Month te Jihova khrü uko pastor se kepesikeshü kemhie. Voketau Sunday nhie kedi mhapuo nu, Covenant Baptist Church nu zhapu chü weekend nunu. Mu Sunday du uko pastor rei share di kepesikeshü uko rei Mission Month, March pie Mission Month chüta bakecü süu sü pesikeshü la, zhapu chüketuo teiu sekecü teiki shierei, siekecü ki, a kehou rei March khrü Mission Month chütuo di, hieko dozüko chüzhükecü pu di hieko keze hieko neikecü chüwe. Mission ikeshü ki, mission hau kehou nu program puo, morei event puo zo mo. Kehoue kikecü puo la ba ga liro, dieliekevi zhapu chüketuo la ba. Mu mission-e dieliekevi zhapu chükecüu te. Süla UBC shierei, morei kehou puo shierei, Khrista kehou pete, puo lietho chükezhü pete nu, dieliekeviu pukecü, mission, hauha mecotho mu nunu kezhatho chü di, kehou lietho pete chüzhü morosuokecü, uko si bawe, derei süu sürei le kesashü rei vi nhie. UBC-e thekhrü hau pie Mission Month, mission thekhrüu chüwa di, sidi teicie nu thekhrü kekreiko nu, mha kekrei chütaketuo kele, sikecü nu ba mo. Derei thekhrü hau nu, thekhrü hau pie se mission dze kepukecü, chütuo keba hauha. Uko thuo, uko donunu huoniehuo hülie, huoniehuo chie salie, sidi chükezhü mission mhathoko shierei, mu chü satuo keba morei chü morosuo keba mission mhathoko nu, chü pevi salieketuo kele süsü nhie. Süla haidi puotei hie kerükrüpie mission dze kepukecü hauha, puotou se mu chü molie kenjükecü puokecü süsü le thawe. Uko mission sü kikecü puo shi, süko sü kepu la morei, uko si bate. Uko süko sü kepu vorzhie, n zü sie teicieu zo shierei, dieliekevi zhapu kechü, nieko a zhapumia zokecü, süsü se di uko teicieu nu rei mha kekra, chatha kekra, mu chiekelie kekra süsü chüliete. A süla mission-e kikecü puo shi, süsü puketuo süsü le tha mo. Derei kiüdi mission süsü chü morosuota ga liro, Jisue uko bu chünukecü pukeshü la. Mu uko Mathi 28, 19, 20 nu phrü di si bayakecü, teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate, süla tuo vo di seyie nieko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfü za nunu uko baptaiz chüshülie, di uko bu a nieko pethakeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo. Hauha ketsekeshü kezhau, the Great Commission. Hauha khakeshü a zha, hauha mandate-u. Chünu ro chücie, moliro nuo thuo nuo medo zo, sikecü nunu khakeshü die mote. Süla hauha the Great Commission ketsekeshü kezhau mu hauha kepelemia pete ki pukeshü uko süsü si bawe derei le kesashükhie. Mu uko kehou nu, uko kehou mhicieu nu shierei, hauha bakecü süsü ngulietuo. Uko kehou mhicieu liro, to be a vibrant church in Christ that loves God, loves His word, and loves His people, isi die. Tenyidie nu liro, kerhei kehou puo chükecü, Khrista nunu keze puo chü di, Kepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei kehou puo chütuo, isi. Mu uko mhicie hauha nu, uko mission nu ro kirapuo ba ga, to be a vibrant church in Christ that loves His people. Khrista geinu kerhei kehou puo chü di, Kepenuopfü themia khrieketuo. Kepenuopfü themia sü uko rübei pu ba mo, Khristamia rübei pu ba mo. Derei Kepenuopfü chükeshü themia pete, seyie pete pu bate. Mu uko mhicieu nu seyie pete, themia pete khriekecü seyie kehou puo chütuo kecü sü, uko dieliekeviu Khrista kekhrie süsü se pete ki puketuo süsü we. Uko mission-e ler di uko vision nu, uko mhitsieu nu, hau nu bakecü, uko bu tsiedo süsü rei lesson thawe. Nieko kehou mhitsie, mu kehou mharü, uko objective, uko goalsko süko sü kepu süsü bayakecü la si bawe. Derei vor di mission nu, uko mharü se ba, mharü se ba, objective se ba, mu süko sü liro. Objective kerieu, uko objective hakoha rei revisit chü lashü ro vi nhie kecü la, a tsiedo süsü pu tha. Objective kerieu liro, thedo keviko se di, ketsekeshü kezhau, die ze kechü kehou puo chüketuo la thehie chütuo. To be a church that creatively implements the Great Commission. Thedo keviko se di, ketsekeshü kezhau, die ze kechü kehou puo chüketuo la thehie chütuo. U kehoue hau nu kele hauha bakecü la, mharü hauha bakecü la, dieliekevi zhapu chükecü mhatho puorhi kekreikreikecü, puo cha kekreikecü, thedo kekreikecü, rüse par di kechatha bayakecüko süsü si ba. Mharü kenieu, objective kenieu kikecü puo ga. Pete bu Khrista siedzi kethomia chülieketuo kele se tsüphrüko tahi tarhotuo. Mu khruohipieu bu u kelhou nu Niepuu zhapu chütuo. To be a church that develops its members to be fully functioning followers of Jesus Christ, equipping them to fulfill their life's mission. Kepelemiako khruohipie, u bu u kelhou nu Niepuu zhapumia chüketuo la. Uko sünu theja ngulie bakecü, uko sünu u kerülie bakecü, u kehoue silie bakecü la Kepenuopfü pezie. Mu süsü ze di Niepuu zhapu chükecü nu, uthuo u mese nu, kepeleu, mialiu, uthuo u mese nu, chüliekeviu nu, Niepuu zhapu chüzhü nhiekecü pele bawe. Uko tsiedo mhaca hauha rei kepu pedi sashükecü chütuowe. Mharü seu ro kikecü puo ga, uko kehou hobby se uko chatha bayakecü mission la, sü liro, missionarymia ketsepie, kijü luki haki shükezhü kehou puo chütuo. Missionarymia ketsepie, kijü luki haki shükezhü kehou puo chütuo. To be a church sending missionaries, both conventional and courier missionaries, to different parts of the world. Hauha rei mharü za meya sekecü puo te. Derei uko hauha rei chü sede baketa la u nei ba. Chü saketuo nu bakecü mharhü süko sürei sishü di u nei bawe. Uko mhitsie, uko mission la uko mharhü. Kehoue hakoha se di nu u chatha chüzhüyakecü tuoi. Hakoha se u chatha chü di, dieliekevi zhapu chükecüu nu, u rhie chü di, u kevitho pie zhapu chüzhü morosuowe. Mialiu shierei, tsiu siro mechüu keze di sizhü morokesuo pu ba. Süla UBC nu vorliekecü pete rei, mhaca hanie ha ketsoshü morosuo nhie. Mhitsieu mu mharhü haie liro, hau nu a thau kirapuo ba ga, sü puo. Mu a kikecü puo chüshü morosuo ga. A thau kirapuo ba ga, mu a kikecü puo chüshü morosuo ga. Kekreilamonyü Kepenuopfü mharhüu nu, puoe uko ze vor di krotho kepele kikru hau nu shükeshüu nu, uko miapuorei sa morei vi ikecü ba mo, Khrista mo nu, zatho pete puoca nyi, zatho pete meyiekecü ketholeshü pukeshü kemhie. Süla uko lietho mission mhatho hau nu shierei, zatho pete mia puopuo kecü puo thau ba phre. Mu mia puopuo kecü chüshü morokesuo süsü ba. Uko tsiedo choirko kinunu zhapu tsali rünyülietete. Ukoe zhapumia kecü, that we are all witnesses. Süsüla, chüshü morosuokecü, evangelistko mese, missionaryko mese, tuoshütuo bakecüko mese, morei kehou nu liethoko mese, sü mote. Ketholeshü pukecü, nieko a zhapumia chütuo. Nieko a zhapumia chütuo, isi die. Mu a pelekecü, mhatho hau nu, mission mhatho hau nu, mhaca aspect kenie ba. Mu hanie hanu Kepenuopfü uko kiepie uko bu chü morokesuo mu chünu kecü nu, uko ketseshükecü leshünyü. Sünu, ca kerieu liro, dieliekeviu, Jisu Khrista dieliekeviu. Süro kikecü puo ga, Kepenuopfü Jisu Khrista geinu u bu u kephouma valiekevi cha khrükeshü, kejo vakelie süu sü ngukelie, mu kechachie katatuo keba nunu u sü phrakeshü, dieliekevi good news liro süu süte. Mu Kepenuopfü Jisu Khrista geinu chükeshü mhatho dieliekevi süu sü pukecü, süu sü zakecü, thedze süu pukecü, süu puo aspect kerieu liro. Aspect kenieu liro, hauha thedze, süu ze kemethu di thedze puo ba. Thedze süu sü liro, dieliekevi süu sü, thedze kevi süu sü, kimhie di a kelhou chü kedishü shi. Mu a bu a kelhou nu a dze süu sü se, dieliekevi dzeu ze kemethu di pushüliekevi aspect kenieu ro süu te. Uko süu pie se uko testimony isiya die. Dieliekeviu, mu dieliekeviu a la puoca kikecü puo shi, a kelhou nu kikecü puo chüshü shi, sünie ha, mhatho sünie ha pie uko pelekeshü süu sü leshü khe. Süla tsiedo, a story to tell, pushü morosuokecü dzeu, süu ha kepukecüu nu phrüshüwaketa Luk 8:26 nunu 39, thedze hau nunu keze mhakro puo mehoshünyü thawe. No Jisu Khrista die siedzemia puo chülieta liro, no rei n dze puo bate, a rei a dze puo bate. Mu süu liro Jisue a kelhou nu a la kikecü puo chüshüwate shi kecü dzeu te. Kimhie di süu liro dieliekeviu kimhie di a kelhou chü kediwate shi kecü dzeu te. Jisu Khrista siedze kechümia thedze haikecü puo tupfü phre. Mu haikecü puo pie se u dze chü phre tuoyawe. Thedze hau, what does it contain? Thedze hau, what does it contain? Uko thedzeu nunu, phrükeshü dzeu nunu keze mehoshünyü. Mhaca die mehoshünyü ba. Themiau, terhuokesuo bu puo ze ketuou, süu sü a slide hau thela nunu pekieshütuo. Terhuokesuo bu puo kebi ze ketuo hau ha kelhou nunu mhaca die mehoshünyü ba. His life before meeting Jesus. Puo Jisu Khrista ze kese kemo mhodzü puo kelhou kimhie ba. Kenieu puo kimhie di Jisu Khrista ze kese ga. Seu, Jisue kimhie di puo kelhou chü kedishü ga. Mu dieu, a story to tell. Thedzeu, puo dzeu, kikecü puo dze ga, süu puo zhapu te. Kerieu, his life before meeting Jesus. Puo Jisu ze kese kemo mhodzü, puo kelhou kimhie shi ga. Chüphou chazou kengu, puo physical condition ro, kikecü puo, uko verse 27 nu ngukelie. Puo nya se mo pfhenei rei se mo tuo. Vo ki nu rei lhou mote, puo ki jüta mo, mo shi sü si mo derei puoe homeless tsükemhie. Puoe sidi mekhruko nu, mekhru chüko nu, cemeteryko nu rhei tuoketa. Mu kesia ze associate chükecü, uko verse 27 nu sikecü kro puo ngulie. Verse 29 nu kikecü puo cha, thegei ropie puo pha se bayakecü, derei puo kekuo re thor, puo kekuo nyi thorketa kesuo ruopfü bu, se puo kekuo chütuoketa, süsü ze di, thegei roko rei bie thewakecü. Derei puoe verse 29 nu thegei ro pie puo phakecü rei chü. Uko Mark 5 nu, Mathi 8 nu themia hau dze ngulie. Mark 5:5 nu puo dze puo pu sakecü, ketsie pie puo thuo puo chü bie rhakecü, puo thuo puo bie rhakecü, sikecü rei chütuoyakecü. Chazou liro, puo kelhou ro site, kenyamia, uko liro sidie, kenyamia te. Derei mha puo puo kebi pesuo se, ze tuoketa süu sü ngu. Ruopfü kitsa ro kimhie ga themia hauha, puo Jisu Khrista ze keselie kemo mhodzü. Terhuomia bu puo kebi ze tuo. Mu uko cikinu puo physical condition nu mehokeshüu nu, terhuomia bu kebi ze tuoketamia u chazou u zhorüli kimhieta shikecü zasi pete puo gei tuoketa sü ngulie. Süla uko thie rei terhuomia bu ze tuoketa sikecü zasi sinyü liro themia hauha verse 25, verse 27, verse 28 nu mehokeshü süko nunu silie vite. Terhuo puo zo mo, puoe puo thuo puo za se Legion isi. Puoca kekra, mia kekra. Terhuo kekra, puo kebi ze tuoketa, ruopfü kitsa, puoe sikecü nu tuo. Mhaca kekrei puo leshü rei vikecü puo liro, Jisu nie kerüchü kecü ki, n za supuo ga idi ketsoshü di Jisu nie kerüchü sedekecü nu, Jisue themiau rüchü ba mo. Derei terhuo puo nu themia huo gei tuokecüko rüchü baketa. Terhuo puo ze ketuo, terhuo sü Jisu rüchü baketa uko süsü ngulie. Süla ruopfü kitsa, themia huo Jisu Khrista, Jisu ze keselie, ze kesekecü mhodzü. Puo chü phou kitsa rei sümhie, ruopfü kitsa rei zibu kemeriekecü, kekuo rüsekecü puo bu, puo kekha ze tuokecü, uko süsü ngulie. Derei puo kimhie di Jisu ze keselie shi ga, mhaca se leshü rei vi nie. Puoe Jisu ngu tse, Ketholeshü pukecü, puo ta vor Jisu phi ki ta vorta shi, nu kecüta shi. Jisu phi ki tecüta shi. Uko süha thedze kekrei kro puo nu rei ngulieya. Jisu rheila sieketa sie, thenuko vor puo ze kesekecü ki, thenuko vor nu kecü di Jisu phi telieta isi die. Mia puo puo nuou terhuo vüziekecü, chütuoyakecü, süsü Jisu ze kese tse puoe vor di Jisu phi ki cü di, puo rüsuo di Jisu bu puo nuou chükeshü kro sünu kecü, sikecü puta die. Mia vor di Jisu phi ki nu kecücükecü sü, Jisu rüsuo di, puo rüsuo di nu kecükecü süsü ngulie. Themia hauha rei Jisu phi ki tecü di, siekhui di isi die. Jisu, no a gei kikecü puo chünyüya ga? Sidi puo se, Kerükrietho Kepenuopfü nuou, idi pu die. Verse 28 nu. What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? Isi die. Puo vor Jisu ze kesekecü ki mhaca nie leshü rei vi. Khutu cü di, rünuo cü di Jisu phi ki tecüketau, mu puoe phrakeshü dieu, sü leshü rei vi. Uko phrakeshü die hauha bau shierei die hauha. Mathi 16:16 nu, Pitor-e Jisu se kedipuo di phrashü shi, sü ze kemhie seketa ngulie vi. Jisue u ki mia a se supuoya ga di ketso kerkecüu nu Pitor-e, no Khristau, Kepenuopfü rheiketuo Kepenuopfü nuou. No Khristau, no Messiah-u, rheiketuo Kepenuopfü nuou, isi die. Mu sidi Jisue Pitor phrakeshü die süu nunu a kehou chü se sieshütuo. Mu mizie zorei süu chakha chüwalielho. Pitor-e puo kepele phrakeshü confession of faith. Sünunu Jisue sü pu. Themia hauha, terhuo kesuo bu puo kebi ze ketuo hauha rei vor sümhie tuokecü puo chü. Nu kecü te Jisu phi ki kie, di puo se Kerükrietho Kepenuopfü nuou Jisu, idi phrashü. Puorei puo confession puo pukeshü mhiete. Derei puo phrakeshü die hau ro kikecü puo, kikecü die puo ta, kikecü confession puo ta. Pitor phrakeshü dieu mhie me, kemhie tuo zhü mhiete. Derei Jakob 2:19 nu ngukelie, kesuou rei Kepenuopfü puo bakecü peleya, isidi. Mu sidi pe baya. Satan rei Kepenuopfü puo bakecü peleya. Mu sidi süsüla michie di pe baya isidi. Themia hauha vor Jisu ze kesekecü ki, puoe Jisu pele di, hakoha pu ba mote. Puoe si ba, kesuou rei si ba, kesuou rei Khristae kelakelieu zo, Kepenuopfü nuou zo, Messiah zo, kerükrietho Kepenuopfü nuou kecü kesuou rei si ba. Mu kesuoue nko ki rei si peviko ba mo kishi. Derei hauha kelalieyakecü kepelepfü mote. Thenu pie pelelieketa confession sü mote, uko süsü kerieu sü ngulie vi. Puo Jisu ze kesekecü ki, mhaca kekrei puo lashü viro, lashü kevi puo liro, Jisue puo ketso di, n za supuo ga, verse 3 nu, n za supuo ga. Ru themia hau sie Legion. Puoca terhuo kekra nyü pukeshü kemhie, terhuo kekra puo gei tuokecü, puo nu tuokecü, puoe sü puo thuo thashü, puo thuo pukeshü ngulie, vor Jisu ze kesekecü ki. Mhaca seu ro kikecü puo ga. Jisue sidi, puo hauha silie tse, puo terhuo kesuoko huowate. Terhuo kesuoko huowa. Terhuokoe Jisu rüchükecü, Jisu ki uko mezhie melokecü. Uko huopie thevo. Kepenuo ki thevo tuokecü süko gei shüwacie. Mark nu phrüshü liro thevo 2000 mese ba shi kemeriete. Thevo kemerie 2000. Terhuo kesuokoe süko nu leta di thevo süko te se dzükezha nu leketa dze uko süsü ngulie. Themia hauha vor Jisu ze kesekecü ki, mhaca hakoha Jisu pelekecü kemhie, derei puoe Jisu pele di phra ba mokecü sü ngu. Vor kesekecü ki terhuo kesuo ha de puo bu puo ze tuokecü, puo thuo puo si di puoe Jisu ki pukeshü ngulie. Mu puoe vor Jisu ze kesekeshü ki Jisue terhuo kesuoko puo geinu huowa di puo chü kesürhoshü. Terhuo kesuoko huokewa, terhuo kesuoko puo Jisu ki uko permission chakecü, süko sü mo sü liro, Jisue terhuo kesuo ruopfüko mho puo kekuo nyikecü, puo authority süko mho gei rei bakecü uko süsü rei lelie vite we. Derei thedze pukecüu nu mhaca seu ro kikecü puo ngulie ga. Kimhie di Jisue themia hau kelhou chü kedishü ga. What difference Jesus made in his life? Sürei mehoshütuo me. Themia hau chü kesürhowaketa, mu terhuo kesuoko, thevoko gei leta di, thevoko te dzükezha nu leketa, süsü sikeshü sie. Themiakoe sürholieketau rei ngupie uko ngo. Mu uko vo 2000 zie pekawaketa, süsü la rei, uko ngo kathorketa, süsü la rei nhie, sikecü ngulie. Sidi uko vor di themia hauha ze kesekecü ki, kimhie ba di puo ngulieya. Uko verse 35 nu ngukelie. Terhuo kesuoko, sitse themiako kedipuo chüte shicü mehotuo par. Sidi uko Jisu ki vor tse, terhuo kesuoko puo geinu praketa themiau puo pfhe puo nei selie, mu puo nou mecie phrüi pfü di Jisu phiki bakecü ngulie, isidi. Very significant. Themia hauha, hakoe vor di nu puo ngukecü ki, they saw him, found him sitting at the feet of Jesus, dressed and in his right mind. Rüdiketa themia puo ngute. Themiakoe hau rei ngushü di, themia hauha ngushü di, michieketa uko süsü rei ngulie. Rüdiketa hau mhaca se, hakoe ha leshü pie. Sitting at the feet of Jesus. Jisu phiki ba di ngulie üsite. Hauha kikecü puo ga, thenu kerünuo posture, sikecü puo ngulie. Puo thuo puo khapie, Kepenuopfü kekuo khrükhro shüwaketa submission. Süsie uko Ketholeshü Kesau nu phrükecü ngukelie nu, kepethau phiki ba di kepethau die rünyükecü, kepethau siedzemiakoe siyakecü, Paul rei Gamaliel phiki nu mhasilie, leshü silie di, sidi, puoe Gamaliel siedzemia puo. Gamaliel-e puo kepethau, sikecü te. Themia hauha rei sürholie di, tsiewe Jisu, he has become his master. Puo niepuu, puo kepethau chü baketa zasi puo ngulie. Kenieu, puo pfhe puo nei selie di baketa ngute. Kikecü puo ga? Hauha kikecü zasi puo ga? Kepenuopfü ngukemezhie ngulieketa. Kepenuopfü puo kejo vashüwaketa. Kepenuopfü puo nga hewaketa. Kemhie, uko sikecü zasi puo ngulie, puo pfhe puo nei selie di baketa. Seu ro, they found him in his right mind. Mecie phrü pfü ba di ngulie. Süha rei u nei se leshü liro, Kepenuopfü chü kesürhokeshüu nu, chü kedikeshüu nu, themia kele kemedo rei chü kedishüwayakecü, chüpie mecie phrüwayakecü. Kepenuopfü mhatho süsü rei ngulie. Uko chü kedikecü hau nu, themia u kelhou nunu kikecü puo ngulie vi ga? Puoe kezei nunu kezie nu parketa Ketholeshü nu kepu kemhie sikecü puo nguliete. Kesia tsie kerhei parlieketa. Themia keweu jüta di tsiewe themia kesa puo chülieketa. Puo kelhou nu sü ngulie. And that's the difference Jesus has made in his life. Themia hauha kelhou chü kedipie. Ca dieu ro kikecü puo ga? Pu morokesuo dzeu. Puo dzeu sü pie, puo bu pu nu kecü pie puo pelekeshü. Sü pie, puo dzeu pie puo zhapu chü paketa. Ca die hau nu hayo se mo shütuo. Themia hauha sürholieketa sie, puoe kehou chü rei Jisu thezie kekraliekelho. Sidi, themia hau te, a puo khawa lo, a puo medzi ta zotuo tsü sü puoe kehou chü rei puo nunu süha pepi tuolie te bata meciete. Süla puoe verse 38 nu pukecü, puoe Jisu ki puo mezhie melokecü. Jisu ze tuotaketuo. Jisu ministry nu puo medzi tuotaketuo. Puoe sü, he begged Jesus to go with him. Si, English nu rei, puo mezhie melokecü. Puo mezhie melo bikecü. In other words, themia hau rei sürholieta, Jisue puo kelhou chü kedikeshü süsü si di, he wanted to join Jesus in full-time ministry, maybe. Tsiedo die nunu pushütuo liro. Derei Jisue puo ki kikecü puo pu a. No la n kinu votalie, return home. Don't become a full-time minister following me. You return home. Sü puo ki pu die, puo bu kinu la volie nu kecü. Jisue u kiekelie, u chü kedishü di, u kieya mokecü sü pu ba mo. But in this incident, hauha puo mezhie melo, Jisu siemedzitatuo di puo mezhie melokecü ki Jisue sünu puo recruit chü mote. in this incident. Laki puo Jisue u ki, we pepikelieu nu sünu u recruit chülieya we. Derei in this incident, si mota kecü sü pukeba zo. Di puo ketse la pie puo bu puo kinu la votacie isi. Kenieu ro kikecü puo, puo bu puketuo dilie puo pie puo tsü, sü ro kikecü puo, and tell how much God has done for him. Puo ketse sü, sidi sie, Kepenuopfü n la kedipuo chüshü shi, no sü se pushücie, isi. Mark 15 thedze, in the same story, the same story in a different gospel. Mark 5:19 nu, "Go home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you." Mark-e sü ba sashü. Kepenuopfü mha kezha kikecü puo n kelhou nu shüshü shi, mu puo kidepuorei n ngumezhieshü shi, süsü pushücie. Sü pie puo peleshü. Mhaca se ro kikecü puo, puo witness puo dzeu nu. So the man went away, verse 39, and told all over town how much Jesus had done for him. Isidi verse 39 nu. N kinu la voliecie, sidi Ukepenuopfü n gei kedipuo chüshü shi pushülie. Sitse themiau nadi nu vo di, Jisu puo gei mha kedi thede puo chüshüte shicü dze putuota. Puo rüna nu la vo di, Mark dzeu nu, verse 20 nu, puoe la se, puo rüna nu vo, mu Decapolis nu vota isi, puoca rüna nadi 10 keze kazanuo bayakecü, Decapolis, 10 cities. Rüna süko nu vo di, Jisue puo la mha ki thede puo chüshü shi, sü se putuote shie. Sü puo la se puo thuo puo kikru nu, puo bu puo kinu la votacie ikeshüu nu, puo thuo puo kikruyo nu vokecüu zo mo. Derei puo rüna nu, puo kikru nu, puo rüna nu, mu puo rüna sotsüsonuo puo kepenuo keba rüna 10ko nu shierei, puoe Jisu kidepuorei puo ngumezhieshü shi, süsü se putuoketa. Mu sidi themiakoe u ngoketa. Ketholeshü thela nu sü pu die. People were amazed. Themia ho ngu di u ngo. Derei kimhie di Kepenuopfü puo chükeshü shi, Kepenuopfüu rei ngupie uko ngokecü sü pu ba nhie. Slide-u pie keshü rei vituo. Thedze ho nunu, uko kikecü puo leshü morosuo ga. Terhuokesuo bu puo kebi ze tuo di sürhokelie dze ho ha, n dze mu a dze zo. Kekreilamonyü uko rei cha pejüwa, kaketa, kephouma nu lhou di, uthuo u nei u nyüko chü, Jisu ze keseliekemo mhodzü siketuo mia phre. Derei situo di Jisu ze keselie. No Jisu ze keseliekemo mhodzü n kelhou kimhie ba shi no n thuo si ba, a rei a thuo si ba. Derei situo di vor circumstance kimhiekecü puo nunu, situation kikecü puo nunu, no Jisu ze keselie shi. Süsü rei meyie se. Themia hauha la we, vo mekhru chü puo nunu rei Jisu ze keseta pekrote. No mu a Jisu ze kesekecü circumstance kimhiekecü puo ga, crusade puo nu rei nhie, camp puo nunu rei nhie, morei kinu n rübei bakecü, sikecü tei puo nu rei nhie, morei mia ze kerüchü, kepele dze kerüchü ba di sizü puo nunu rei Jisu ze kesekelie sikecü rei chü nhie. Mia puo chümerie chü kemesa di Jisu dze, Jisu sikelie mia puo si ba a. Peeling garlic. And while peeling garlic, having a spiritual conversation. Sidi Jisu siliekecü, kimhiekecü puo nunu shi. Mu sünhie sü no Jisu ze kesekelie, Morei season puotei puo nu, Jisue n kelhou nu mhachüshü di, sünunu no n kelhou chü, n kelhou rüdilie di, Jisue n kelhou chü kedishüwaketa. Puo la nunu n kelhou rüdiketa. That he has made all the difference in your life. Sikecü chükelie. Themia hau dze kemhie zo. Themia hau ha dze, n dze, mu a dze. Circumstance-u kekreilie vi. Derei Jisu ze keselie kemo mhodzü kimhie tuo shi. Kimhie di Jisu ze keselie shi. Mu Jisu ze kesekelie nunu n kelhou mu a kelhou kimhie di rüdita shi. Uko sü pie, uko dze chüwe. Dieliekeviu thuo, Khrista dieliekeviu thuo, süsü chü kedi keshü zo. Thedze hauha, n dze hauha Kepenuopfü n bu se nie ki pushücie. Tsiu va khrü puoe sü n chie ba mu a chie bakecü süsü leshükhe. Sürhokelieu mhie di puoe nko ketse la pie, chazou ketse kethu nu chükecü, sikecü chü zo mo mecie mia krau. But he will send us back to our homes. Kirapuo nu vor shi, sünu uko ketse la pie, sünu süla zotuo. Cha kesa puo nu la vo lho mecie, kevor chau nu tuo la vo mecie. La se u kitiekinu, la se u mhatho mhachü chüu nu. La vo di siezanuo mia ze siezanuo chükecü chüu nu. Sünu la vo zü zielie lho mecie. Mu süha n kinu la vokecü nu. Kepenuopfü n bu n dze hauha se mia ki kezacie kecü süsü pu ba. Merhi hau nu tsüzata mo ki sia puo khuko. Puo tsüu nu liro, merhi hau liro, n dzeu, n testimony-u kimhie di puta. Süte. Uko membership baptism class nu vorliekecüko hauha si ba. Mu hauha uko pete la thatie kevi puo nyie kecü la se kezashücie. No Jisu Khrista ze keselie kemo mhodzü n dzeu kikecü dze puo ga. Triangle nunu ro sü space kecütho te. Süla pukecü ki n dze pete pu zo morei vi. Derei no kimhie vor shi kecü süsü kecü nunu pushülie. Mecieu ro kikecü puo no kimhie di Jisu ze keselie ga. Tsie kinu kepu kerkezhü nu n dze süsü pushülie. Puo tsüu nu pesou ki rei hoyo pu pekra zashülie süu nu. Seu liro, Jisu kimhie di n kelhou chü kediwata ga. Sü pushülie mu pu pekrashülie. U kelhou zhapu hauha no ketholeshü se di nu mission mhatho chükecü, Jisu dze pukecüu nu hauha rübei se di pu morei, n testimony hauha, dieliekeviu n la, no kimhie di ngulie, kimhie di pie n vie chülie mu kimhie di n kelhou chü kediwata shikecü, uko pete puliekevi, thedze süsü u dze phre. Hauha le ba di, n thuo n kelhou zhapu kimhie di putakecü, dozü se ba di puotei ngukelie ki, n mhatho chü nu, n office nu lievi, n pfhü vorkecü kitiekinu n somia vorkecü mia huo lievi, morei n ze mhachü bayakecü ko lievi, n zemia ze rüzhü keba teiu nu lievi, no n kelhou zhapu se pushüliekevi. Kekreilamonyü Kepenuopfü n situation nunu n rüchükecü kemhie, n kelhou nu vor n ze kesekecüko shierei, uthuo situation krei phre di vor n ze kesetuo, a ze kesetuo. A situation haitsü puo nunu a Khrista silieliekecü dzeu pukeshü ki, mia puoe n dzeu ze kemhie tuo di, n dzeu ze kekheliekevi, n dzeu ze identify chüliekevi sikecü batuo zotuo. Uko thedze pu nu keshü hau nu, a story to tell. N dzeu pu mengata mo. A rei a dzeu pu mengata mo di pushükhe. Thelau nu mhayo puo leshükhe. Thedze ngu thedze phrükerkecüu nu, thela nu kimhieta, themiakoe Jisu bu tuotacie. Rünau nunu tuotacie di puo ketsete. puoe themia hau chü kesorokecü, u ngukecü haikecü puo chüshü liro, kiüdi a no ba di hieko pethasashücie, n zhapu die rünyü le, dieliekevi hako ki pushücie, sü parlie mote. As we go back home, situation rei sümhiekecü ze kese tuo mo kishi. Dieliekevi rei rünyü mokecü. Jisu Khrista kelakelie pie methuo u tsükeshü, kejo vashüyakecü, kechachie kerhei pie u tsüshüyakecü, mha kevi hakoha rünyü mokecü, kiüdi themia hakoha site ga, thevo 2000 pekata zo uko, uko business kata zo. Süla themia hau ba zü sie uko business ta salie lhote. Mu sü, thedze kethumia illegal business kecü sü pute, kiüdi ga kekreilamonyü Judamia la ro thevoe khunuo mesa mo. Derei ukoe süsü le pezha di, Jisu kepetha dieu ki rei, dieliekeviu ki rei, mu dieliekeviu uko la kikecü puo chüshülievi shi kecüu ki rei, uko nounyü kekrei, uko la zhakuo baketa, uko rei sikecü tei rei ze kese tuonie. Derei ketsekeshüu nu, mu u dze pukecüu nu, thepfu di pu zhü zo khe. N zü sie thenuko kehou 75 nie teiu nu, ABTK nie teiu nu, Kohima Town thenupfüko tsali puo chükeshü süsü, u lesson prepare chükeba ki le vorkelie la, a süsü president uko Niepuu kerükraca kecü nu letatuo. Thedze hauha, rataliekelho dzeu, Jisu dzeu, thedze kewe puo üdi. Hie bu die kesa puo pu nuya. Nuoranuoyo mu krusu gei themiau kijü mhasi la tso mota. A verse kenie zie phrülie, verse se zie phrülie lho. Mezhie ketuo ki kedipuo puta. Kelakelie dzeu zo moro. Mu we kimhie di nousuo thu peluota. Khrista rheikesie dze zo moro. We süla kijüu mhasi nunu rüreite. Yo tuoketako pfhü tuo di. Uko hie ze dieliekeviu chü di rataliekelho dzeu kelituo. Ratalie lho zo, ratalie lho zo. Thedzeu va thenie pu tha zo shierei, kephouma penyü re kesia thuo di rei, Jisu dzeu zo we, ratalie lho zo. It can never grow old. It can never grow old. Though a million times over the story is told, while sin lives unvanquished and death rules the world, the story of Jesus can never grow old. Thedze, rataliekelho dze hauha, n dzeu chü kedipie, puoca kenei dze chüshüwaketa, süsü se, pu zhü zo keliemia, chü phre thienyü, Niepuu bu, puo die kepu, kerünyü peteko mo gei, theja khashükelie chülie. Sidi kekhruohishütuo kebako, nieko pezie rei, a ki a khorlieta mo. Jisu Khrista mia puo tekelie zhü, niekhrüdau chüpielie di pie chieshü, mu theja chashü di pie puo siedziko tsüshü kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu Jihova, no tsiedo hieko bu, no hieko la chütsikeshü mhatho süsü rei rükra liekevi, dieliekeviu, thedze keviu kiüdi, thedze kevi chülie shikecü puo cau. Rünyüliekevi, nguliekevi, methaliekevi chüpie hieko tsüshüte. Hieko tsiedo, no krus geinu kemezhiekeshü, krus geinu rekeshü, n mo ciechü cierhakeshü, süsü la nunu thedze kevi puo, cha kevi puo, kechachie kerhei dzeu chüpie hieko tsükeshü. Hieko süsü rükra di kethezie pie n tsüyawe. Süla Niepuu no hieko bu n sikelie kemhie, mu no hieko dzeu chü kedipie, thedze kevi puo chükeshü, süsü se di n zhapu chü laketuo nu hieko khruohishülie. Mu tsiedo niekhrüda, n chüsünu niekhrüda zasi hauha hieko bu lielie di, hieko chü kerünuo la pie n tsü la di, n die ze nu mu n zhapu nu lhou lashüketuo hieko khruohishücie. Jisu za nu chayawe. Amen. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü kecha chülietuo. Kejo vashüyakecü kephouma nunu hieko süphrashüliekevi cha kekrei puorei ba mokecü, no krus geinu n zie pekrukeshü geinu hieko bu süsü siliewe. Kekreilamonyü no vi tsikecü kuonuo, tekuonuo chü di krus geinu hieko sü chü di siakeshü la. Mu süsü la hieko bu kejo vakelie ngulie, nune ngulie, kerüli ngulie, süphrakelie, süsü nguliewe. No hieko sü chü kemezhiekeshü la nunu Niepuu hieko tsiedo kethezie pie n tsüya mu hieko bu sü rükra laliekevi khubedzü hauha n zie sünu metha di Niepuu, hau lie pie hieko vie chü di, hieko bu no chütsikeshü mhatho kezha, puo thela kejü kekhrie pie hieko khriekeshü, sürei rükraliekevi chükeshü la n pezieyawe. N Ruopfüu bu hieko khruohishü di, hieko bu thenu kerünuo se di, n theja hauha lielie mu n rükra kesa lakelie chücie. Jisu za nu chayawe. Amen. Chüliekecü kemhie di, niekhrüdau mu tehieu pielie di kepfhe balie, uko thelau nu se kemethalietuo. Nieko chazou kethako rei seketuomia puo nu lerlie di, uko deaconko bu zakecü rüza di zalie mu kepfhesi di chülieketuo la nieko puo nu lerlie rei vi. zaza thie tehieu ngulie mo zo ba me, nieu cie a züta mo, sikecü ba liro. Niekhrüda ngulie mo zo ba me, liro pekhro nu tehie ngulie mo zo ba me. Peso gei niekhrüda ngulie mo zo ba me. Tehie ngulie mo zo ba me siro. Hauha nieko la khakeshü a mou zo, a rükra tuolieketuo la hau tsütsücie. Uko keze niekhrüdau chülietuo mo. Tehie hau rei a zie nu dietsi diekhokelie kesau zo. Nieko hau kekrie metsi a rükra tuolieketuo la kriekriecie, sisü kemetha di khubedzü selietuo mo. Thelau nu pete sie thalie di a bu kecha thelau chüshülietuo me. Kekhrie Niepuu, no tsiedo hieko ze ler di hieko bu thechü haki hanunu n za kiekelie, n rüsuokelie, tsiu siro n die rünyülie di hieko khapie n dieu nu sülakelie tei, n die ze chütuo kecü nu hieko khalashükelie tei hauha la rei n pezie we. Mu tsiedo Niepuu, no hieko chiekeshü, hieko rüchükeshü, hieko chü kethepfukeshüko la n za tsheya. Ketshe tsali nu, n die phrükecü nu, kecha nu, n die kerünyü nu, no puorhi kekreikecü nu hieko rüchüshü we. Süla hieko bu tuola kepra nu n dieu chü zekecümia chülieketuo la hieko khruohishükelie chücie. No n dieliekevi dzeu pie hieko kelhou chü kedikeshü, mu süu süse di hieko bu hieko dze chü di, süu se mia ki pu tsalaliekevi, no cha khrüpie hieko tsükeshü, hieko ketselakeshü hau nu hieko khakesa la pie n tsüshüte we. Niepuu, no chüpie hieko tsükeshü, hieko mia puopuo kecü kelhou nu chükeshü süu sü se di, hieko bu se mia ze keza, mia ki pukecü, michieta morei mengaketa chü hiecie. Derei thepfu di Niepuu Jihova, thedze kevi, No keshü mhatho ha vikecü hieko bu methawa di si tuo di, se mia ki pu lalieketuo la no hie khrohishücie. Tsiedo huomia Niepuu, n pelelieta zo, derei n dieliekevi hau pie se u dzeu chükeba, chükecüu nu, le kekhelie rekecü, morei sikecü thau nu parlie kemo sikecü huorei ba mo kishi. Niepuu no n dieu bu u rüchüshü, n Ruopfüu bu u rüchüshü, mu Niepuu u kelhou nu no kikecü puo chüshüwate shi, chü kedishüwaketa, chü kesashüwaketa, kelhou süu nu Niepuu uko bu puoca rei si salie, mu Niepuu n kevi, n ketsi kevi rei si pesü sa di Niepuu lhoushülieketuo no khruohishücie. Mu no süla Niepuu, puorhi kekreikecü nu no hieko mia puopuo kecü rüchü sashücie. N dieu nunu shierei Niepuu Jihova, no supuo shikecü hieko bu si saliekevi no hie rüchücie. Hieko bu Niepuu Jihova, keze huoniehuo chü kethepfukecü, keze kekrotho di Niepuu n rüsuokecü ko nu shierei, hieko bu n si pevi sakuokelie chü di Niepuu, thekhrü hau nu Niepuu hieko thedze pie hieko tsükeshü hau pu morosuokecü nunu sü thenu kenyü nei tuo di, o Niepuu n kevi metha di si tuo di, pa di pushülieketuo no hieko mia puopuo kecü khruohishücie. Süla Niepuu hieko khapie n dzie nu shüshüya, n bu n mhatho kesuoko chüpie hieko mia puopuo kecü kelhou nu shüsashücie kecü hieko se n ki chaya we. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze balie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chülie. Jihova bu puo kenei zieu pie nie meholie mu puo nuneu pie nie tsücie. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Kepesikecü tei puo selietuo, tsiedo kerüsuo mhatho nu mha pete nu Niepuue khrohishü di, u chükhriekelie la Kepenuopfü pezie mu kekrei morei Niepuu lietho-u Reverend Rachülie ker di Kepenuopfü die se kezakeshü sizokemo puo u bu u kelhou zhapu khakeshü hau nu chatha kevi se rei khapie, practical se di chatha kevi se puorei khapie uko pete chie lakeshü la mu sizokemo Kepenuopfü kerükraca sekecü nu rei lietho chükeshü la puo peziekecü sü pu lashüya. Kepesi kevor mhie di kiya kenie u penuo vorzhie mu hanie ha se kepesishütuo. Kerieu liro, Marzha 5 nhie u tsüphrü chükeba Diethobu Legise, puo puo kiya chüta ba. Diethobu liro Mr. Keviyachü and Mrs. Nini Legise nuou te. Mu puo zepfü liro Pelebinuo, Pelebinuo liro Mr. Setuolie and Mrs. Keneilie Lhoungu. Pelebinuo liro Nagaland Pentecostal Church Kohima tsüphrüpfü puo te, mu unie kiya Marzha 5 nhie 12 ki Nagaland Pentecostal Church Keziekie Kohima nu 12 ki nie kiya zhoko kesetuo mu ba 1 ki kedi NBCC Convention Centre Kohima nu batuo. U tsüphrü pete bu rei kiya hauha la cha ba mu vor japie yasa nie tsüshücie kecü sürei se, u kehou ze kezashüya. Kenieu liro Marzha 6 nhie u tsüphrü, Mieziekho, puo puo kiya chüta ba. Mieziekho liro Mrs. Neisavino and Mr. Chaizo nuou te, Chaizo Kehie nuou te. Puo zepfü Kevidinuo liro Mrs. Vilio and Mr. Binyü Miacio nuopfü te, mu Kevidinuo liro Khedi Baptist Church memberpfü puo te. Unie Marzha 6 Thursday nhie 12 ki Khedi Baptist Fellowship Kikha Rülizu IG Road Kohima nunu unie kiya zhoko kesetuo mu süsieu kedi Solidarity Park New Secretariat Road Kohima nunu unie reception batuo. Kehoupuorei kiya hauha la rei cha ba di vor japie yasa nie tsüshücie kecü se kehou ze kezashüya. Kepesi kevor mhie di vorkezhü Friday zhü, prayer night balatuo mu prayer night zhü liro ba 6 nunu ba 10 ketso batuo mu hanhie kecha tashüketuoko uko mia dieko liro a thi la nu Levino, Dr. Atsi mu Rokovelie, uko mia dieko bu kether di kecha tashütuo süla kecha tei hauha rei le ba di vor kekrotho phre lashücie. Uko calendar nu mehoshü liro Marzha 5 nhie Lent sedeketuo süha thupie ba. Lent liro Easter mhodzü zha 40 u tei se di u dojü chükecü teiu te, mu sü pemvü di, n dzü sie rei uko Lent teiu nu devotional kropuo ketseshü di, u tsüphrü pete bu kitikinunu kikru rei ze di uthuo u devotion selie di, u dojü chükelie teipuorei chü vor mu sümhie di cithie rei, Marzha 5 nhie nu sede di, devotional kropuo online nunu peta la, WhatsApp nunu peta lashütuo kehoupuorei hauha le ba di, meliu rei devotion ketsekeshü hakoha medzi di u tei seshü, kikru rei keze di devotion ketsekeshü hakoha medzi di seshü di, kecha tei hakoha se menuoshü di, pete rei u dojü chülie di, Easter Passion teiu ze kese kekecü se kehoupuorei chü lashüya mu hau se kepesishüya. Thelau liro, Mission Month pemvü di, Mission Pledge card puo se parshü hauha hadzü rei petashüshüya. Uko missionaryko dzeko liro par mo zaluo, vorkezhü Sunday nhie partatuo, mu missionary dzeko brochure puo se par di detailko petashütuo. Di tsiedo zashütuo keba hauha liro Mission Pledge te, mu u kehou tsüphrü pete bu, chüliekevi pete bu, hauha puo pie phreshü di mission la khakeshü nu, u zha keneimia chü phrecie kecü sü se pete chieshüya süla, pakezhü ki hauha pielie vi, mu nie hauha pielie liro, vo kitikinunu, pledge rei meho menuoshü, nie kecha rei chü ba di, thekhrü hau nu, Mission Month nu, nie mission la khakeshü nu rei, nie kecha chü ba di, nie pepieliecie kecü se pete chieshüya mu nie pakezhü ki hauha pie phreliecie. Tsiedo kehou sie deacon board meeting ba mu deaconko kehou tsilie liro phi di Jubilee Hall nunu rülilie di süsie meeting baketuo sü se kepesishüya, peteko pezie ho.